Хакасиядағы чайаачылар туразы писательлер пірігізінең хада 2011 чылдаң сығара ӧбекелерібістің хыйғазын олғаннарға читірер итіп литература мариин иртірче. Аның тӧстегҷізі Александр Котожеков полча. Пӱӱл ол марығда ідӧк аралас кӧрді. Анаң пасха чарғыҷылар ідӧк тӧрт чайаачының тоғыстарын паалап кӧргеннер. Хакас чирінде чуртапчатхан чон постары хакастарда, постарының ӧбекезін, ол история теен тігі нимені оңарбинчалар, пілбинчелер, алыптығ нымахтарының постарының хығырбинчалар. Анаң мында чуртапчатхан чонның кӧрізін, сағызын хайди чонға таратчаң тіп, мындағ сағыс тӧреен. Чоохтирға кирек, пу литература марии республика синінде иртче, че аның араласчылары санында пасха регион чуртағҷызы полғанох. Виктор Снегирёв Ачинсктің, че хакастарның тархынынаң кӧп чыллар айғасча, аның кибелістерінде чонның кибірі чайал парған. Егор Никитин ікі чыл мының алнында республиказар Тамбов облазынаң кӧскен. Поэт чайаачызында хакастарның фольклорына орын тапханох, че чиит кізі кибелістерін улуғ арах хығырығҷыларға пілістіг пасча. Валерия Лыкум Боград аймааның чуртағҷызы, писательлер пірігізінің араласчызы нимес, че аның тоғызы пу марығда иң пӧзік синде паалалған. Ол аалдағы чон театрын устапча, пьесаларны позы пасча, спектакльлерні позы ох турғысча. Аның ойыннары республиканың аалларында ла нимес, ідӧк пасха регионнарда кӧзіділген. Оларның хоостыра хакастарның культуразынаң пасха чоннар танысчалар. Ачырғастығ, че ноға-да хакас тілінең пасчатхан чайаачылар литература марығларында тың на ӧткін араласпинчалар. Олар, тізең, пістің арабыста парлар.